Dhāraṇaparitt. Dhāraṇaparitto သည် ပစ္စကဗုဒ္ဓ သက္ကသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာတို့တွင် မရှိသည် မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြား အာဝိနိကဂုဏ်တော် 18 ပါးတို့ကို ဖော်ကျူးပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်ပါသည်။ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြားဂုဏ်တော်များကို ပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်သည်နှင့်အညီ ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်မှာလည်း လွန်စွာထက်မြက်လှပါသည်။ ဓာရဏပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်ကို ၎င်းပရိတ်တော်၌ပင် ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေနိုင်၏။ မဟာယောရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်၏ဟု၎င်း ဒိဋ္ဌိလာ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်၏။ ဒန္တိလာ ဓား လှံ လက်နက် လေး မြား မီးပေါက် အမြှောက် အစရှိသော ဘေးရန်တို့သည်လည်း မထိရောက်စေနိုင်ဟု၎င်း မန္တိလာ ရွတ်ဆိုပူဇော်အပ်သော ဂါထာမန္တန်တို့သည်လည်း ထက်မြက်စေနိုင်၏ဟု၎င်း ဖော်ပြထားပါသည်။ ထို့ကြောင့် ဓာရဏပရိတ်တော်ကို ရွတ်ပတ်ပူဇော်ကြခြင်းဖြင့် ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းမာရွှင်လန်းခြင်း၊ ရန်သူတို့၏အကြံအစည်ကို ကြိုတင်သိမြင်နိုင်ခြင်း၊ လက်နက်အန္တရာယ်မှကင်းဝေး၍ ဥပိ္ပဇေတကကံဖြင့် မထိခိုက်နိုင်ခြင်း၊ ရွတ်ဆိုပူဇော်သောပရိတ်တော် ဂါထာတော်တို့၏အစွမ်းကို ပိုမိုထက်မြက်စေခြင်းစသော အကျိုးတရားများကို ရရှိနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihatānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ atītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tattha me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi rvā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayatthidānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mullakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katamaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe, gandhavve agandhavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā, daṇḍilā, maṇḍilā, rogilā, karalā, dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. ဓာရဏပရိတ်။ ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ပစ္စေကဗုဒ္ဓ၊ အဂ္ဂသာဝက၊ မဟာသာဝက ရဟန္တာတို့တွင် မရှိသည့် မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြား အာဝိဏိကဂုဏ်တော် 18 ပါးတို့ကို ဖော်ကျူးပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်ပါသည်။ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြားဂုဏ်တော်များကို ပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်သည်နှင့်အညီ ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်မှလည်း လွန်စွာထက်မြက်လှပါသည်။ သာရဏပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်ကို ၎င်းပရိတ်တော်၌ပင် ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေနိုင်၏။ မဟာယောရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်၏ဟု၎င်း၊ ဒိဋ္ဌိလာ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်၏။ ဒန္တိလာ ဓား လှံ လက်နက် လေး မြား မီးပေါက် အမြှောက်အစရှိသော ဘေးရန်တို့သည်လည်း မထိရောက်စေနိုင်ဟု၎င်း၊ မန္တိလာ ရွတ်ဆိုပူဇော်အပ်သော ဂါထာမန္တန်တို့သည်လည်း ထက်မြက်စေနိုင်၏ဟု၎င်း ဖော်ပြထားပါသည်။ ထို့ကြောင့် သာရဏပရိတ်တော်ကို ရွတ်ပတ်ပူဇော်ကြခြင်းဖြင့် ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းမာရွှင်လန်းခြင်း၊ ရန်သူတို့၏ အကြံအစည်ကို ကြိုတင်သိမြင်နိုင်ခြင်း၊ လက်နက်အန္တရာယ်မှ ကင်းဝေး၍ ဥပိ္ပဇေတကကံဖြင့် မထိခိုက်နိုင်ခြင်း၊ ရွတ်ဆိုပူဇော်သော ပရိတ်တော် ဂါထာတော်တို့၏ အစွမ်းကို ပိုမိုထက်မြက်စေခြင်းစသော အကျိုးတရားများကို ရရှိနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihatānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ atītiyānubyañjanānaṃ janmapabbāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tattha me hotu. Atītaṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgataṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannaṃ ce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇāpubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivuttam, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttam, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ñāṇaṃ nanuparivuttam. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayatītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittam dhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mullakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittam yathākatamaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittam sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vutte avutte, gandhabbe agandhabbe, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittam navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā, daṇḍilā, maṇḍilā, rogilā, khaḷalā, dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu. ဓာရဏပရိတ်။ ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ပစ္စေကဗုဒ္ဓ၊ အဂ္ဂသာဝက၊ မဟာသာဝက ရဟန္တာတို့တွင် မရှိသည့် မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြား အာဝိနိကဂုဏ်တော် 18 ပါးတို့ကို ဖော်ကျူးပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်ပါသည်။ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ သီးခြားဂုဏ်တော်များကို ပူဇော်ထားသည့် ပရိတ်တော်ဖြစ်သည်နှင့်အညီ ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်မှလည်း လွန်စွာထက်မြက်လှပါသည်။ သာရဏပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးအာနုဘော်ကို ၎င်းပရိတ်တော်၌ပင် ယောရုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေနိုင်၏။ မဟာယောရုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်၏ဟု၎င်း၊ ဒိဋ္ဌိလာ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်၏။ ဒန္တိလာ ဓားလှံလက်နက် လေးမြားမီးပေါက် အမြှောက်အစရှိသော ဘေးရန်တို့သည်လည်း မထိရောက်စေနိုင်ဟု၎င်း၊ မန္တိလာ ရွတ်ဆိုပူဇော်အပ်သော ဂါထာမန္တန်တို့သည်လည်း ထက်မြက်စေနိုင်၏ဟု၎င်း ဖော်ပြထားပါသည်။ ထို့ကြောင့် သာရဏပရိတ်တော်ကို ရွတ်ပတ်ပူဇော်ကြခြင်းဖြင့် ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းမာရွှင်လန်းခြင်း၊ ရန်သူတို့၏အကြံအစည်ကို ကြိုတင်သိမြင်နိုင်ခြင်း၊ လက်နက်အန္တရာယ်မှကင်းဝေး၍ ဥပိ္ပဇေတကကံဖြင့် မထိခိုက်နိုင်ခြင်း၊ ရွတ်ဆိုပူဇော်သောပရိတ်တော် ဂါထာတော်တို့၏အစွမ်းကို ပိုမိုထက်မြက်စေခြင်းစသော အကျိုးတရားများကို ရရှိနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ abhihatānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ atītiyānubyañjanānaṃ janmapabhāya vā na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Imesaṃ catunnaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tattha me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato Namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ anuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amidaṃ atamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayatītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko, na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummattakaṃ, na mullakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathā katamaṃ. Jālo mahājālo, jālitti mahājālitti, pugghe mahāpugghe, sampatti mahāsampatti, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe, gandhavve agandhavve, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iṃli miṃli, tiṃli miṃli, yorukkhe mahāyorukkhe, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navānavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā, daṇḍilā, maṇḍilā, rogilā, karalā, dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Sādhu, sādhu, sādhu.